Hujan mengenal baik pohon, jalan, dan selokan. Suaranya bisa dibeda-bedakan. Kau akan mendengarnya meski sudah kau tutup pintu dan jendela. Meskipun sudah kau matikan lampu. Hujan yang tahu benar membeda-bedakan telah jatuh di pohon, jalan, dan selokan. Menyihirmu agar sama sekali tak sempat mengadu waktu, menangkap wahyu yang harus kau rahasiakan.